Bahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Marhite ulaonta sadari on, i ma na manjalo pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i. Anggiat ma antong dipasupasu Tuhanta nasida gabe jolma sitiruon di jolo ni Debata nang di jolo ni hita saluhutna. Emma tutu. Di na ro hami amang songon na mamungka gondang mula-mula, asi ma antong roha ni Debata, sai dilehon ma di hamu angka silas ni roha, dilehon nang ari na tiur, dilehon angka pasu-pasuna. Emma tutu. Antong boi hami amang mangido. Amang, dua dohot amang ma jo tu Amanta Debata. Nunga diadua dohot damang, laos baen damang ma gondang somba-somba. Gondang liat-liat. pastor jo bona ni hasuhuton. Marhite on i baen damang jo gondang pasupasu, las pantusi ma. Sahat ma tu hamu bona ni hasuhuton. Sude hamu rombongan marhalado, nunga sahat tutu angka na uli na denggan pasupasu dibuka hamuna, marhitehon soara ni Tuhanta, anggiat ma hamu na mangujungi, mamulai hamu na mangujungi. Alani ro ma hami marsomba tu adopan ni hamuna, pastor nami dohot parhalado dohot rombongan. Songon i ma dohot roha nami, angka hata na uli dalan do i somba nami, molo tung pe songon somba nami annon, mangarade ma hamu na laho di haroro nami ate. Amang, pande nami. Ro ma hami na manomba, i ma songon parhalado ni huria, baen ma hamu gondang somba di angka na so hombar tusi ma. Somba nami mangido hita tu Tuhanta, i ma songon na husombahon hami tu hamuna, pastor nami dohot rombongan parhalado, tintin pe na di Eropa, holo ulos ni ruma, otik so sadia be tarsombahon nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Sinuhut nami, asa boi do roha nami, tetap hamu mangido. Asa bona ni hasuhuton nami. Di na ro hamu manomba-nomba paula ni huria nami, asi ma antong roha ni Debata. Sai gabe ma na niulamuna, sinur papahanonmuna. Emma tutu. Sehat hamu manang na tu dia pe mangalului angka pambahenan na. Amang raja nami, marbuha-buha tangan nami, songon na nidok ni situa-tua na mandok. Lipat-lipat do bontar gotana. Di na ro hamu amang, ra ma pasahathon adat sombamu tu hami paula ni huria, asi ma roha ni Debata. Sai dilehon ma digohi di hamu angka pasupasu. Emma tutu. Oke ma, ate. Oke ma. Amang pargonsi nami. Hata ni na matua na mandok, di tahu martio di bapa na hatan. Dang masitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Ala naung rompak marnatampak do hami na mardongan tubu Sirait, boru, bere, ibebere, naeng botoon nami ma nian tua ni tortor nami, asa parjolo martamba ma beringin, marurat jari bayu. Horas ma tondingan madingin, tumpahon tambur Mulajadi. Alani i di hamuna, asa alualu ma jo tu Amanta na martua Debata. Nunga dibaen damang i, alualu ma jo tu Amanta Raja na liat ni dolok dohot inanta soripada. Ala nunga dison hami di na marjolo jabu, i ma di bagas Sibaganding Tua on. Asa pasahat ma jo, alualu ma jo boras pati ni Sibaganding Tua nami on. Asa adong di hami songon sanda ni roha di hami na marhulahula boru dohot na mardongan tubu. Ala nunga dibaen damang, mauliate ma di ho amang parmusik nami. Asa sian mulamula inna manunda dolok dohot ma na mandompak Toba. Baen damang ma jo gondang mulamula, laos padung ma tu gondang somba. Debata. Asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Baen ma gondang liat i, anggiat liat panggabean, liat parhorasan. Lumobi. Asa naeng sipalas, pasahat sipalas roha ni ianakku dohot parumaen nami, baen ma jo gondang Asi Boru Toba. i. Gabe ma amangboru. Dipasahat hamu sangap tu hami raja ni borumu dohot angka simatua ni boru. Las rohanami mariaia nang tondinami di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma paraman niba, apala di tingki on. Nami asa horas hami laho marsomba tu adopan ni hulahulanami. Baen ma jo gondang somba i, baen. Gabe, amangboru. Ro hami marsomba tu adopan ni raja i. Molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami, las jala uli ma roha ni raja i. Adong hata ni natuatua mandok, bolak-bolak do inna bulung ni honik, remet-remet do ianggo bulung ni palila. Molo hami raja ni borumu ndang adong na holit, alai sipatupaon nami do raja ni boru. Ba tutu. Asa tongtong boan hamu di tangiangmu. Pos rohamu, amangboru. Sude hami angka raja ni borumu. Songon i ma raja nami na boi tarpasahat hami. Sidok mauliate ma hami. Mauliate ma. Songon i ma nami tabe i boru nami. Baen ma jo asa ro hami mangiring-iring na boru nami. Gondang marmeme i, gondang marmeme i, baen. tutu sude tutu mandokkon. Asa madingga do pagabe na di tabo-taboan. Ari ni hita na mardongan tubu, na mardongan hula-hula, tubu gabe. Molo tongtong hita na marsipaolo-oloan. Asa sahat ma solu sahat tu borso ni Tigaras. Nunga sahat hamu tu tua ni tortorta. Sai sahat ma hita on tu pagabean, sahat ma tu parhorasan. Alani, tasimpul ni ulaonta ate. Ina ma. Jadi, amang pande nami, di Balige do aek ma tio, di Parapat do huta panatapan. Baen ma sitio-tio, uas padung ma tu hasahatan. Amang raja nami, Ompung Doli. Jadi songon i nang di hamu raja ni amanta, asa ro ma hita tu inganan on. Dongan sapadan marbun, boru, bere, ibebere. Songon i bere nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Nang pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Naibaho, Bakkara, Sige, Singapira, Simanullang dohot boru. Tarlumobi dongan tubu nami na adong di inganan on. Ro ma hita. Rombongan sian Siantar sude, ro ma. Amang raja i, rombongan dohot rombongan. Asa. Na parmormori maju. Naung binoanmuna songon boras pir tu hami anakhonmuna, anggiat ma antong pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondi nami, lujuluju ma angka pangomoan. Asa binoan ma na hotang malo, baen tungkot di robean. Ba horas ma hami na manjalo raja nami. Lipat ganda ma dilehon Tuhan di hamu na mangalean. Boti ma hami dohot roha nami raja nami. Jadi, ala naung sahat do boras pir patupahon hami. Asa gok na uli, gok na denggan, horas saluhutna. Bapa asa sitio-tio. Mauliate. Mangarade ma hulahula. Mangula ma joro i satongkin pe ma dapot partingkianna hita marsipanganon. Pat na huparade hami. Di hamuna hulahula nami Sidabutar, tulang nami Sitanggang, bona tulang Aruan, bona ni ari Butarbutar. Songon i hulahula naposo Sitanggang. Alana ro nama raja i hulahula nami, rombongan saluhutna. Baen tu amang pande nami parmulaon i. Asa. Debata Sirait dison. Ima tutu. Alualuhon tu partongatongaanta Debata. Gabe, gabe. Atik boha angka na hurang lobi di angka pangkataion nami, alualuhon tu hurasa na ro dohot natuatua nami na di huta on. Gabe, gabe amang. Mauliate ma pande nami Sianjur ni na mulamula, Sianjur mula tamba. Tamba do gondang mulamula, tamba do batu gondang somba. Raja i ate. Mauliate ma amang. Antong, mangarade ma hita na manomba raja i. Amang pande nami. Naeng manomba nama hami tu raja ni hulahula sude dohot rombongan. Baen ma arak-arak dairihon ma jo. Jadi, molo tung songon i pe somba nami sampulu jari-jari paundukhon simanjujung. Ada holong na tutu songon na tutu na mandokkon. Tintin do na tutu, baen na hundul les do ruma. Otik so sadia do na baen hami na manomba raja i, sai godang ma Tuhanta ma manggohi pasu-pasu. Sahat ma tu hamuna. Hupangkilala hami do, ingot ho do hape angka meme nami angka natorasmu. I do ma do raja nami. Olo. Molo angka pe angka di ulaon songon on, molo nihutur inna hau dulang, madau angka hemeng-hemeng. Molo manortor simatua do angka tulang, ro iba marsomba huhut mardongan hemeng. Ale amang boru, pos do roha nami. Las do roha nami manjalo somba-somba ni roha marsomba tu hami, jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Mauliate ma amang boru. Asi ma roha ni Debata. Sai Debata ma malipat ganda di hamu. Ia sihombing ma inna pongkahan ni partarabungan. Sidupa paharap gabe na di ulaonmu. Horas pe gabe, mangomo nang angka apa. Songon i ma amang boru, asa sinuan na timbaho di tonga-tonga ni robean. Horas ma hami manjalo somba-somba ni. Asi roha ni Tuhan, uju amang boru singkat ni na mangale. Tarsongon i ma i rohangku amang boru. Alana nangkin i tu jolo jo pahompu nami. Olo. Maju tu jolo. Dos angka amang dainang, gondang aha pangidoonku son. Annon songon on do inna hamu annon. Ha? Si gondang ni Parna de. Oke, baen. saluhutna. Di hamu hulahula nami Sihotang dohot rombongan. Dison adong do hupatupa hami, hupasahat hami magoari sipanganon dohot parsininonta. Adong do hata ni natuatua na mandok on, asa tintin ma antong tinopa, golanggolang parlangguna. Tung songon on pe magoari sipanganon na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat solu tu togu, tu bontean, di bontean ni Tigaras. Pasahat hami magoari sipanganon on, leleng ma hita mangolu, jumolo tu panggabean, jumolo nang tu parhorasan. Gabe ma, alas rohana amangboru. Salam, salam sehat ma hita. Salam sehat ma hita. Baru, pasahat ma tu boru Sirait saluhutna. Boru Sirait, nangkin boru suhut i. Boru Sirait. Boru Sirait, bere nang ibebere. Gabe. Hata tulang ma. Jalan, jalan. Siap songon i nang di hamu raja ni boru nami. Asa parade hamu jo. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro do hami tulang, tulang. I ma na manjalo pasupasu, pasupasu tu hamu. Sian tongatonga ni bagas ni joro ni Tuhanta i. Dison huboan hami dengke simudurudur, dengke na martilaktila di batu dohot indahan na las. Sai las ma roha ni tondimuna tong sian tu joloan ni ari. Suang songon i ma di boru nami. Las ma roham boru. Songon on pe dengke simudurudur na boi tarpasahat nami tu hamuna, boru nami dohot bere nami. Balintang ma gabe tumundalhon sitanduk. Ari na bere nami dohot boru nami gabe, asal ma sada hamu marsipaolooloan. Bintang ma na rumiris di ombun na sumorop. Anak pe tong riris di hamu na paduahon, boru pe tong sumorop. Sahat ma solu tu togu, tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami dengke simudurudur tu hamuna. Sahat ma i tong gabe jala horas-horas. Pos do rohangku tu ho hasian na so tadingkonon mual. Pos do rohangku tu ho hasian ndang pasombuon mual. Unang sai unang be baen hansit ni rohangki. Pajonok ma, pajonok ma tu lambungkon. di Tuhanta, mauliate ma di punguanta. Toho tutu apala di tingki on, di na marlas ni roha hita, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma ianakhonta dohot parumaenta. Las roha hami sian punguan pomparan Raja Nerasaon, anak, boru, bere, ibebere. Alani di hamu bona hasuhuton, dohot do hami marlas ni roha apala di tingki on i. Jadi sidohonon nami tu hamu ianakhon nami dohot parumaen, di naung dijalo hamu i ma songon pasupasu sian Tuhanta marhite naposona i. Pos roha nami, mangido hami marhite tangiang nami tu Tuhanta i, sai dibaen ma hamu keluarga na bahagia, keluarga sitiruon, di tongatonga ni na humaliang, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta i. Jadi dison ro hami amanguda dohot inanguda sian punguan Raja Nerasaon. Tung songon dia pe na tapatupa on sesuai dohot anggaran dasarta, las ma rohamuna dohot jumlah ni on, 3.300.000 ma nilaina. Songon hata ni na matua na mandokkon, tititip ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia na tapatupa on, asi ma antong roha ni Tuhanta, sai godang ma di hita pinasuna. Emma tutu. Jadi tarsongon i ma ra hata sian hami punguan Raja Nerasaon. Ala sadalan do hami nangkiningan. Pemerintah setempat. Jolo pasahat hami ma ra, sai pasahat. Jongjong merangkot hita martapamulung, hita saluhutna saling berduka, masyarakat Negeri Dolok. Alai di saluhutna i marpangidoan do hami tu hamu bona ni hasuhuton, asa tongtong tangiangkon hamu amanta pangulu, anggiat marhite tangiangmu i boi ibana diain Debata, ditogu ibana tu lambungna. Songon ajar ni pangulunta pada waktu ngoluna, diajarhon do tu hami aparat sude, ingkon ulahononna, ingkon ulahononnami aha na cita-cita na di bagas rohana na laho sidalanhononnami. Alani i amang, pos do rohanami di hamu bona ni hasuhuton. Pungu hami dison aparatna. Adong do songon sosek sian hami na ingkon dalanhononnami sesuai do anjuran ni pangulunta. Di saluhutna annon amang, pasahatonnami do on. Songon i do di sitio natuatua na mandok, tititip ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon amang, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Nang pe songon i tu hita aparat, bamu. Hami ma hami tu bona hasuhuton. Baen hamu ma musik na partusi. Asa nitahu ni tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las parombo ma tu hasahatan.